Ondeh, Met. Kiro bini tu urang kayo gadang. Iyo, urang kayo gadang, Gebot tu baa juo lah. Mungkin lah di sinan lah Comet kalah, Gebot. Iyo. Oh, kalau tampak ambo caliak Comet ko dari sampiang kanan ambo caliak Comet ko. Bantuak Ari Wibowo nampak dek ambo. Ah, anu tahu lah. Ah, dari sampiang mungko babantuak. Bantuak Wawau. Ah, batua, kawan, maino, kawan. Ah, iko ko Gebot, nah. Kebetulan gitu kan. Kan si Beni ko tadi kan playboy tadi, iyo kan? Salah seorang ceweknyo kan tadi adoh dari India. Samantaro yang ceweknyo nan ciek lai ko adoh kan nan dari anu ko, dari ma ciek namo tadi? Thailand, Thailand. Oh, Thailand. Thailand, Thailand ko di ma ko? Thailand ko, dakek anu ko, dakek Simpang Kalumbuak. Ah, iyo. Dakek Simpang Kalumbuak. Ah, cocok bana jo Gebot. Jo judul lagu kito yang salanjuiknyo ko Gebot, ah. Ah, tu siapa? Cinta Dua Benua, Gebot. Ah, yang manyanyi siapa? Yang manyanyi Rini Mukherjee yang samo ambo dari India tadi, deh. Ondeh, nan kamek tu. Yang kamek tu, Gebot. Ondeh, Met. Bodinyo, Met. Ondeh. Ondeh. Oh. Ondeh. Ah, itulah. Awak wayang dulu, Lik. Iyo. Ya, oke. Oke deh, Rini Mukherjee, Cinta Dua Benua. Musik.